Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, maua se avanoa. Ia, talu ai o lea tatou pepa o le galuega, ae ui i lea, ia, tuu atu pea le avanoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai tele mo le avanoa. E faatalofa atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi le mamalu ma le paia o le tatou Palemene i lenei taeao. Tatou viia le alofa o le Atua o lea ua matauina le taitai mai o lo outou soifua laulelei, ia, ma so matou ola e faaauau ai le tatou galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ua alu atu le aso ananafi ma ni faaletonu foi, e faamalulu atu i lau Afioga. Ae i ai lava le manatu, ia o le a alo pea i luma le sa o le tatou Palemene aua le tapuaiga malu a si o tatou atunuu. Ae ua ou tulai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pei ona silafia e lau Afioga, o lea sa tuuina atu le lafo a le tatou Malo, ia lea foi ua aumai le tali a lau Afioga. O le upu moni lava lau Afioga, e le teena e le tatou Malo le finagalo tutasi a lau Afioga. Ae sa ou manatu faapea sa tatau ona faataatia mai pea i galuega a le tatou Palemene, ina ia faamau ai ia se tulaga na faaulu atu ai le lafo. Ia peitai, ia o lea e le o tulai mai ia se tulaga faapena. Ae ou te tatalo atu lava i lau Afioga e faamanino mai ia lou finagalo ua teena ai le lafo. E pei o lou tulai atu lena lau Afioga, ia ma le faaaloalo tele. Faapea ai o le a tuu mai i le Palemene, pei foi o lou finagalo sa faaalia i le mataupu ananafi, ia ae peitai o lea ua leai. Ae matou te fia faalogologo i lau Afioga po o le a tonu le mea ua taoto ai lou finagalo. Ma le faaaloalo.